Duk 15 taun pajumenengan Prabu Agung Tiberius, Pontius Pilatus gubernur ring Yudia, Herodes Prabu Galileane, Hanas lan Kayafas Pedanda Agung, wenten sabda pabuat Yohanes ring tegal melakange. Yohanes lunga nyahjah Tukad Yordane, ngortiang indik lelukatan lan pangampuraning dosa. Pada kapek tur malukatja, Hyang Widi ngampurayang dosan semetone. Sakadi sinurat ring cakepan Nabi Yesaya. Wenten suara ring tegal melakange. Cawisang margi pabuat Ida. Benengangja rurunge ane lakar marginin Ida. Sakancan ane lebah patut kauruk, sakancan ane tegeh muah mentik patut krapah kantos rata. Ane lekak-lekok patut kabenengang, muah ane lebah tegeh patut kadangsahang. Sakancan manusane lakar ningalin karahayuan sane saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Napi patut margiang tiang? Napi ne patut laksanayang tiang? Jadma nyahan lelipi. Napi arsayang Bapa patut laksanayang titiang? Nyikayangja, margi sane encen sane patut tuut titiang? Bajon ragane dadua, patut ragane ngedum teken anake, tusing ngelah. Yen dedarane liu, edumja. Guru. Tiang tukang pajeg. Napi patut margiang tiang? Daja nuduk pajeg lebihan teken ane suba katedepang. Sakadi titiang, napi patut margiang titiang? Da ngrampas, wiadin mamaksa nyuang gelah anak. Kanggoangja gajie dogen. Punapike ragane Mesias? Tiang nglukat antuk toya. Nanging sane langkung wisesa pacang rauh. Ngembus talen sepaton Idane tiang ten pantes. Ida pacang nglukat antuk Roh Suci lan api. Ida sedia penapinan, gabahe kasimpen ring lumbung, gumpange katunjel ring api ane tan padem-padem. Roh Suci marupa sakadi paksi darane nedunin Ida. Wenten sabda saking suargan, "Cening Putran Aji sane sayang, tuah cening ledangin Aji."